Чӑваш тата Мари Эл кадечӗсем ҫак кунсенче казак вӑййисене хутшӑнчӗҫ. Вӗсем лаша утланса чупрӗҫ, шашкӑпа хӳтӗленме пултарнине кӑтартрӗҫ. Казак вӑййисене чӑваш казакӗсем йӗркеленӗ. Чи малтанах ачасем тӗл пеме пултарнине, ушкӑнпа хутшӑнма пӗлнине кӑтартса памалла. Ачасен аллинче автоматсем, пульӑсенче пӑрӑх вырӑнне сӑрӑ. Пейнтбол вӑййинче ҫӗнтерӳҫӗ тӳрех палӑрчӗ. Ялава икӗ хутчен те хӑнасем илчӗҫ. Кунта ҫарти пекех. Ирпе тӑрса каҫ выртасси те хӑйӗн вӑхӑчӗпе. Лагерь территорине казаксем сыхлаҫҫӗ. Серафим часавай атаман хушӑвӗнчен иртмест, территорине никама та кӗртмест вӑл, хушу паман. Лагере пӗрремӗш каҫах ют ҫынсем кӗме хӑтланнӑ. Командирсем ҫакӑн пек тӗрӗслев ирттерме шутланӑ. Аслисем вӑйлӑраххи тӳрех паллӑ пулин те ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах парӑнмаҫҫӗ. Ҫамрӑк кадетсене лаша утланса чупма та вӗрентеҫҫӗ. Хальччен пӗрре те тилхепе тытса курманнисем те пур. Лагерь ертӳҫисем чӑтӑмлӑ, пултаруллӑ, ӑста хӳтӗлевҫӗсене ҫитӗнтересшӗн вӗсем. Кадетсем кун йышши лагерьте пӗрремӗш хут. Опытлӑ казаксем ҫамрӑксене ҫар наукине ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне те кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Шыв тултарнӑ пластик савӑта ҫурмалла каснине ҫӑвар карсах сӑнаҫҫӗ ҫамрӑксем. Есть, молодец. Хӑшӗ-пӗри ӑмӑртусене вӑйӑ евӗр ҫеҫ йышӑнать пулин те ачасем мала тухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫарти евӗр хатӗрленӳ пурнӑҫра та кирлӗ пулӗ-ха. Хальлӗхе вара чемпион ячӗ паха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.